Kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliorsimanerit politiinut unnerluutigineqartartut amerlisut Kalaallit Nunaanni Politiit 2016-imi pisut pillugit kisitsisaataanni saqqummeqqammersumi maluginiagassaanngitsuunngilaq. Pinngitsaaliilluni atoqatiginnissimanerit, ukiukitsunik atoqateqarsimanerit, kanngutsaatsuliorsimanerillu politiinut nalunaarutigineqartartut ikileriarsimanngillat. Pinngitsaaliilluni atoqateqarnerit siornaak 2015-imi 134-upput, 2016-imili 151-inut amerleriarsimallutik. Suli 15-ineqanngitsunik atoqateqarnerit siornaak 31-upput, siornalu 2016-imi 79-inut amerleriarsimallutik. Kanngutsaatsuliorsimanerillu 2015-imi 115-iusimasut, 2016-imi 142-nut amerleriarsimallutik aamma. Pinerluttunilerinermilu kisitsisit taamatut amerleriarsimaneri ajunngitsumik nalilerneqarpoq. Inuiaqatigiinni ammanerusumik oqallinnerulersimanerup kingunerisaanik kalerriutiginnittarnerit amerleriarsimasut eqqartuussiverisutut illersuisartup oqaatigaa. Kinguaassiuutitigut pinerlunnerit eqqartuussivimmi suliarineqaraangata Ulrik Blidorf eqqartuussiverisutut illersuisuusinnaasarpoq. Kalerriutiginninnerillu amerleriarsimaneri maluginngitsuunngilaa. Malunnartumik amerlatsikkiartorput eqqartuussivimmi annguttartut kinguaassutitigut pinerluutinik tunngasut. Siornaak 2015-imi kinguaassiuutitigut pinerlunnernik kalerriutiginninnerit 295-iupput. Siornalu 29 procentinik amerlillutik 381-iullutik. Naak kinguaassiuutitigut pinerlunnerit kalerriutigineqartut amerligaluartut kinguaassiuutitigut atornerluinerit amerliartorsorinngilai. Isumaqanngilangali amerlaluttuinnartut, kisianni ammanerusumik eqqartorneqalernikuummata unnerluussisartut amerlatsikkaluttuinnartut. Ulrik Blidorf isumaqarpoq ammanerusumik eqqartuisoqartalersimanera ajunngitsuusoq. Ammanerusumillu eqqartuisoqalernissaanut aqqutissiuussisoqarsimanera peqqutaalluarsinnaasoraa. Meeqqat illersuisuata taanna pilersinneqarmalli malunnarpoq alloriartoqartoq annertuumik. Atuarfiit, suliffeqarfiit, sumi tamaani ammasumik eqqartorneqaraluttuinnarami. Taamaattumik aamma soorunami unnerluussisut amerlatsissapput taassuma kingunerisaanik. Kinguaassiuutitigullu pinerlussimasut inuttut assigiinngitsuusinnaasut sulinermini naammattoortarpai. Arnaasinnaapput angutilluunniit ukiuilu assigiinngitsuusinnaasarlutik. Sulerisuuneri ilinniarsimasuuneriluunniit aamma assigiinngillat. Suliffeqarfimmi kanngutsaatsuliornerit qanga, qanoq oqassuunga, matoorneqartartut aamma massakkut suliassanngortalernikuupput. Taamaattumik ajornartorsiut ataatsimut isigalugu inuiaqatigiinniippoq. Nunatsinni sumiluunniit, kinaluunniit, tassunga killittoortarpoq ajoraluartumik. Sexolog Ulrikka Holm tamassa. Qujan. Ulrikka, kinguaassiuutitigut pinerlunnerit nalunaarutigineqartartut amerleriarsimapput. Eqqartuusserisullu uani aatsaarluinnaqqissaaq oqaatigaa tamakku tungaatigut ammanerusumik oqallinnerulersimanerput iluaqutaasimasoq. Kinguaassiuutitigut atornerluinerit ammasumik oqallisigineqartarneri illit sexologitut tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Isumaqarpunga iluaqutaasimasoq, kinguaassiuutit eqqartorneruleratsigit. Aamma nalunngilara soorlu sineriammi angalagaangama, soqutigineqartartorujussuuvoq kinguaassiuutitigut peqqinnarnerusumik qanoruna inuulersinnaasugut. Taamaattumik aamma kinguaassiuutitigut negativit taakku atornerlugaanerit ersikkiartorneri aamma malunnarput. Amerlaneruleriartorneri taamatut unnerluutiginnittarnerit, qanoq inunnut sunniisarpa qanoq? Una amerlanerulernerit ajoraluartumik qujassutigisariaqarparput. Misigisaramik kannguttaatsuliorfigineqarnikut, kanngusunnermik annertuumik peqartaramik. Taamaattumik aamma amerlasuut unnerluutigineq ajorlugu. Taanna unnerluussat amerlanikuuneri qujassutigissavarput. Ulrikka, tassuugunnguaq uterfigissavatsigit. Naak kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliornerit kalerriutigineqartartut amerleriarsimagaluartut suliassat naammassinagit illuartiinnakkata amerlapput. Pinngitsaalineqarlutimmi atoqatigineqarsimasut, atoqatigineqarsimanerartut ilaasa politiinut nalunaarutaat naammassineqarneq ajorput. Siorna 2016-imi aalajangiinermi 100 procentini 29 procentiinnaat pisuutinneqarlutik eqqartuunneqarput, 9 procentit pinngitsuutinneqarlutik. Suliassalli affaa sinnerlugit tassa 62 procentii naammassinagit illuartinnarneqartariaqartarsimapput. Tassa suliassat naammassinagit illuartinnarneqartarnerannut peqqutaanerpaavoq kalerriutigineqartartut uppernarsaatinik amigaateqartarmata. Ulaikka, taamatut kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliornermi kalerriutigineqartartut amerlisimagaluartut suliassat naammassinagit illuartinnarneqartartut amerlasimapput aamma. Affaa sinningaatsiarlugit uani 62 procentii. Tamanna inuttut unnerluutiginnittumut qanoq sunniuteqarsinnaappat, ila unnerluutiginnikkaluartumut? Kingunipiloqartarpoq. Kannguttaatsuliorfigineqarnikkut annertuumik tarnikkut innarlerneqartarpoq. Taamaattumik aamma taanna suliaq, tigussaasumik suliaq inerneqannginnera aamma kingunipiloqartarpoq. Pimoorusneqartutut misiginngitsoortarput. Soorlu qanoq pimoorunneqartoq? Una eqqarsaatigivara, unnerluukkaluarlugu susoqanngilaq. Ila kinguneqanngitsutut isiginiarneqartarpoq. Misigissutsikkullu aamma innarlereernikuusarmata ila kanngusunnermi imminut pisuutinnermi peqareerlutik aamma una suliaq inaarneqanngilaq. Sunaluunniit suliaq inaarneqartutut pisariaqartarpoq inissiisaq niaraanni qamuuna ilukkut. Tassa suliassanngortitsigaanni uppernarsaateqartariaqarneq tassani pingaaruteqarluinnaqqissaassaaq. Taamaattumik aamma pingaaruteqarluinnartuuvoq una ingerlaannaq napparsimaffeqarfimmik saaffiginninnissaq misissortinnissarlu. Suliaq naammassineqanngitsoq inummut kingunerluinnartoq oqaatigaat. Taamaakkaluartoq inuk taamatut qanoq unittoortitsisimasoq suliassiisumik qanoq iliorsinnaava ingerlariaqqissaguni? Tarnip nakorsaanik oqaloqateqarneq pingaaruteqartarpoq. Kinaluunniit kannguttaatsuliorfigineqarnikoq taanna pisariaqartittarpaa. Aamma uku Danmarkimi ingerlasut seksuel misbrugtit katsorsaaveqarput. Aamma nunatsinni taanna katsorsaaveqalernissaa soorunami kissaatiginarpoq. Ajornartorsiut taama angitigisoq. Seksolog Ulrikku Holm, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq ilissilu.